Good evening, good afternoon, good morning, according to country it is in a ci lar mal. A very quick video. Kä ruacdä mɛ bä lath in a luɔtdä ni jɛ ben raad jɛ yieen kä bä lat. Pay cop cäŋ ben a lät, but cä go̱o̱rä wä nɛnɛ. Bä lat kan ni kan ti kɔ̱kiɛn kan kɛn lat duelä. Message dä bä wä kä ni tin kɔn in te kä wi̱c mi cɔal a ŋu. Wi̱c mi ci nar rɔ dee thi̱n in wa da̱a̱m mi te thi̱n. Ciötdɛ la ŋa̱ dhalɛ. Message dä wëë kä yɛ tëëkɛ video mi jek yesterday mi ca yɛ naŋ ji̱ ruɔk thi̱n. Ba nɛ diɔ̱k kueŋ kɛɛl, ba nɛ diɔ̱k kueŋ kɛɛl. Message dä wëë kä yɛ. I'm sorry bä yɛ disappointed. But bä jɔwdä bä lat my own opinion bä kueŋ kä Facebook bä ram liŋ jɛ lɔ liŋ ram lo̱k bɛ lɔ lo̱k mi go̱o̱ri jɛ. Min go̱o̱ri dee la Nuɔr in general, especially Nuɔr in dee kä Africa. Especially Nuɔr in te kä Africa, message dä wëë kä yɛ in general. Ala ni kun kuay support kä Western world. Tin ci rial kä rik Nuɔri bi kɛn kɛ thuk. Ji̱ dhɔaar a bä moc heart attack. Second to that, bikɛ confuse. The third thing kɛn te kɛn kɛ gaat. Te kɛn kɛ rikiɛn. So mi cia big deal. There's no need wä nɛnɛ bi kɔn problem ni a mek. Ji̱ wec a lɔ a thot a ki a lɔ a ŋuɛ kuec ciötdɛ. I have no idea. Wec a wa wec na rɔ dee thi̱n. I̱ wa da̱a̱m ni la̱thi̱n. Ca luɔ̱ny ni la gua̱a̱k kɔani kä gua̱a̱k tɔ̱ cä mɔ mɛn tɔ̱ thi̱n kɛ wuni kuɔth kɔani. Ca mi ca jɔp in kɛ some month ago ya yɛ kɔn tuk. Ci Muslim ni gak thi̱n. Bä yɛ disappointed. Bä yɛ disappointed. Ala Nuɔri kun in kui̱ support gua̱a̱ mɛ kä Facebook. Tin te kä internet online. Bä mɛ heart attack. Second to that bikɛ yɔ̱ŋ kɔrun. Okay, bi na yɔ̱ŋ kɔrun. Ɛŋu lo̱k thor kun nyuur wi̱cɛ. Lan ka jak tɔmɔ juɔc na thi̱n. I remember rup kam kuɛt gäŋ kɛn wec in cual i̱ Pagak, right? Tëëkɛ rup. Ɛŋu cia jɔth bia piɛth thi̱n. Ram lim ni kuay ya dee pen wä nɛn ya dee lo̱k dee muc ɛ kuay. Nuɔ̱ri tin kuay support online bikɛ yɔ̱ŋ. Ba kulɛ ŋa̱c ni nyin duer, ba kulɛ ŋa̱c nyin ja̱a̱ni, ba kulɛ ŋa̱c nɛy ti jiɛni kɛn wä tɛth kɛ da̱a̱p cikɛ rɔ loc ala car mi̱eth ni gua̱a̱th tëë da̱a̱p cikɛ tëë da̱a̱p wä päl. Ci wä lɛr ala car mi̱eth ni kual lom gua̱a̱th kɔani. And then bikɛ ri̱ŋ internet bikɛ wi̱i̱. Kun ila yɛn wä rɔ wec muɔ̱ɔ̱n. Jɛn wä kuoth pal ni ŋu. Ŋu mu yɛn a heart attack, ŋu ku yɛn a confuse. Ni ran luakä yɛ tekɛn kɛ dhurup ni kiɛn, they have their own issue, tekɛ kɛ problem ni kiɛn, tekɛ rik gan kiɛn, rik kɔn kiɛn, rik man kiɛn, rik family ni kiɛn. What is all this? Mëë dee jiɛn thi̱n wi̱c a wi̱c ɛn dee hap te thi̱n yɛ wä luc la gua̱c cɔw ni kun. Mi wayɛ dee dhɔr ji̱ wec ci kɛn yɛ lo̱k ni last year. Ci ni kɛ liŋ, ci ni kɛ liŋ wec a tha̱a̱ŋ kun deport kä Gambɛla ko lum yɛ rɛy ka̱a̱ni gua̱a̱ŋ wa da̱a̱p te thi̱n. Gua̱a̱ŋ kɛ kɔani kiɛn kä they don't want to do that. Tekɛ ŋuɔ̱t yɛ ŋuɔ̱t jalamni. And then you guys refuse to go back to Gambɛla. That is not our business. You choose to go there, right? Deal with it. Bi yɛn wi̱i̱ a thur rɛy ruɔ̱p kun a lɛ wä wi̱i̱ bi lɔc la cuɔ̱ŋ. What the hell? What the hell? Thɛmɛ juɔc yɛ Gambɛl. Min dul na rɔ jɛ Gambɛl ɛ leŋ. Mi cɛ jiɛk wi̱c na loc rɛ cieŋ. Riɛt rɛ cieŋ ka jak thɛmɛ nɛŋ na thi̱n. Mi cia riɛl däär gui̱cni jɔp jɛ rup kɛ rup ja̱thi̱n. Bia pur ba cieŋ ba pith kɛ bɛl ɛŋu loc yɛn ɛ pur ka̱n mɔ. No, no, I will not agree. An yɛ kun biak mɔ heart attack kɛ nuɔ̱ɔ̱r in te ri̱t kɔak ikun in tin lät kɛ 24/7 tin ci rial kä ci wä thilɛ kɛ rik tekɛ kɛ their own problem. Tekɛ kɛ rik tekɛ nɛy diaal. Ci wä biak kulɛ youth biak kulɛ blackmail kä internet. Mɛ ti ci dol rɔ wä go̱r kɛ cɔw, what for? I have to pick my mind. I already get pissed off. Yuarɛ kä Gambɛlɛ. Luɔc ɛ ciɛ ni kun. Mi nyan ɛ Gambɛlɛ luɔc ni dhɔr guur. Mi cikɛ dhɔr guur ro̱l buny. Yɛn a wulɛ ben lo̱c mer kä internet. Ro̱l yɛn nyieth. Gua̱a̱n lɛ yɛn tɔ̱ thi̱n kɛ cɔw kun thärä däämnikun ɛŋu yɛn tɛt cia ci wä ni yɛ lät cia lo̱c yɛ la gua̱c kɔn. Mi yɛn a wi̱i̱ kɔn a ka̱n ŋäni dee yɛn kulɛ ben wi̱i̱, sorry, excuse my language, I can already get pissed off. A kɔn human being jɔ te ni kɛ räl te ni kɛ riɛm. Thilɛ mac ni kɛ ni ti lɛ ku Nuɔri support every day here. Thilɛ company a yath piny Nuɔri i̱ la̱t i̱ bia Nuɔri kulɛ support back home. Go̱o̱r ram la̱t ni kɛ go̱o̱rɛ. Lɛ ram ni gaat kɛ kɛ lɛ ram ni bili kɛ kɛ. Bɛ bili kɛ päl kɛ wec gua̱a̱r cɛ bia wec gua̱a̱r ram bi na rɔ deth dɔɔr rol buny tekɛ dam ni wa te ba luel ɛ gua̱a̱r kɔn ni ŋän gua̱a̱r tɔ̱ɔ̱cä. Mi ji̱ wec ku ka ilok last year ŋu kä yɛn loc wi̱c gua̱a̱r kuɛ tha̱a̱ŋ kun deport back kä Gambela thi̱n. Ca jiök wi̱c mɛ ci ni go̱r bi na tɔ̱ accept ciek kɛn cɔwdɛ. Cia go̱r. Ku yɛn por rɔ kɔaŋ kä kän yɛrɔ. Of course ba idɛ dɔɔr. Ku yɛn wecdiɛn mɛ gɛ virus. Duŋ yɛn a culture mi ci a culture and they don't want that. And they ask you guys to leave last year. At the end of the year they ask you guys to leave. You guys refuse. A yɛ dieth kɛ dɔɔr. Mɛ ku yɛn a ba wä päl nɛy tin na̱k kɛ rɛn nhiali a ja̱a̱ŋ ba wä luäŋ nɛy tin dieth rɔ dɔɔr kɛ car mith. Tɛ lat mi wa lat kä mi yɔl iŋu wec mɔ te rot buny kuay wec wa dap te thin, I don't know. No, that's not, that's bullshit. That's bullshit. That's bullshit. I have to pick my mind because I'm tired. Bi wä wi̱i̱ kui̱ bi wä jiäk nuɔ̱ɔ̱rä wi̱i̱ bi wä wi̱i̱ kui̱ bi wä jiäk gɔaa nuɔ̱ɔ̱rä wi̱i̱ kɛ nyin ja̱a̱ni. Kɛnɛ nyin bär. It will make sense. It will make sense kɛ näk ja̱a̱ŋni kɛ. It will make sense. Cu ti yɔ̱ŋ nyiɛn ni Gambɛla wä na tɛt da̱a̱m wa tɛt. Cia jiäk yɛn ji̱ wec tekɛn, they have their laws. Ci kɛn a go̱r bi na tɔ̱ wi̱c a rɔ jiäk. Okay, they doing it very respectful. Cia luel a gua̱a̱k kuanikun gua̱a̱k car miɛthidun. Yɛ deth kɛ dɔɔr. That's nonsense. That's nonsense for sure. I have to say it. That is nonsense. You are a witch, you are poor and ka. Mun wäni yɛn kɛ lat cia wä lon ni wä län yɛn ca yɛ dee dɔɔr kä ca yɛ dee wä tuk. Last year mi cia wä lon ni wä ni te wä yɛn lat wec ɛmɔ wec ɛ kua̱c ciöt ɛmɔ. Mi kɛ län ni rolling din ca ni tuk. Ci ca ni tuk. Mi la ya employ kä company bi wä go̱r wi tɔc kɛ both wi tɔc kɛ lat lät kɛ gua̱n dä tɔn. Dee ituk within a minute. I dee dee kɛ 24 hour lät. An mi go̱r yu bi tharu gäk. Mi go̱o̱ri ni yio̱w bi tharu gäk. Kä nhɔk ni tɔ̱ɔ̱c bi thok du gäk yio̱w mith bi tharu lep ɣööŋ. Simple. Very simple. Mi nhɔk yio̱w lɛp thok du gäk tharu. Excuse my language. Ji̱n ni bi tharu lät kä go̱o̱ri yio̱w. Kä ji̱ wec ɛmɔ no. A yɛ dieth kɛ dɔɔr. Kɔaŋ ka gua̱a̱ŋ kɛ ɣöö ɛ $2. Everybody want to enjoy, right? But you have to do it in very respectful way, not to the point and then and kɛ buɔ̱n ɛnɛ ba i̱ wi̱c ŋa̱c ji̱ wec in ci nyuuth thi̱n ba i̱ ŋa̱c ji̱ ram mi jiɛɛk. A deth kɛ yɛ dɔɔr ɛ jiɛɛdun. Deth kɛ yɛ dɔɔr kɛ jiɛɛdun. Thilɛ nuɔ̱ɔ̱r mi bi yɛ wä luäk a yɛ deth kɛ dɔɔr mi ŋuɔ̱t yɛ ŋuɔ̱tkɛ ci kän yɛ lo̱k ni last year. Ko ci car mi dhun a jɔɔc. Cia te dam ni kiɛn wä päl. Cia rɔ luɔc gua̱a̱k kɔan ikun cia rɔ lep kɔmpɛn luɔm kɛn kɔmpɛn kɔan. Kä ci jɛ reason ni jiɛn yɛ Gambɛla wä yɛ wa yɛ luɔm kɛ kɔaŋ. No. Excuse my language, but I already get pissed off. Ala nuɔri te kä Facebook la kɔn cia ni bi yɔŋ nyith. Ɛn but jɔra du diɛn la lɛt kɛ 16 hour a days. Di ri alu kueŋ gua̱a̱th mi very important wun mɛ nɛy ti they need it. Ciɛ gua̱a̱th yaŋ ni kɔan. Ciɛ gua̱a̱th car min ba kueŋ thi̱n. Ni ku yɛn mɛ la thɔl a yio̱k kä Facebook tekɛn kɛ gaat. They have their own bill to pay. Tekɛ their own problem to deal with. Cikɛ lät kɛ 16 hour, 12 hour, 8 hour, 9 hour, te ɣöö bi car min la dee dhɔr kuc bi nuɔrɛ kɛ guɔ̱r ba kɛ wä reth kiɛw. No. No, that's rubbish. Yɔr thi̱n Gambɛl luɔc thi̱n. Min tëëdi ciɛn go̱rä bä kuth. Luek rɔ̱dun. Facebook ɛmɛ cɛ dia̱k känɛ ca ba̱a̱th thi̱n lo̱ŋ ëë ben thi̱n bi na cɛ lɛy ni ŋa̱t ikä. Wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱ri ka̱ thi̱n. I believe kam Pagak ŋa̱n ŋa̱ ɛ kɔn ja̱ thi̱n kɛ ciökä. Tëëk rup nan ja̱ ɛ dɛɛk ɛ liw la teni gɔaŋ thi̱n. Ɛŋu a lɛ lam ɛ cu ruɔ̱p. Ɛŋu cia lɛ lam a cu ruɔ̱p. Ram piɛth piɛth ram pur a puɔ̱r. Bi ram pur kɛ puɔ̱r. That's too much. Nɛ kun dee yinɛ nɛ la nuɔ̱ɔ̱r in kui̱ support bɛ mɛ heart attack. A la yio̱w yi cakɛ guth wä ni jiɛn ni mɛ dan jiɛn dhɔr mɛ thaŋ ŋuan. I just come back now. Kanɛ mi̱th kuän. But cɛ puak. Maybe dɔ̱ŋ ki̱n mi̱th kuän bä karɛ cɛ rɛ bi luɔ̱ŋ thɛrɛ bä tɔ̱ɔ̱c bä mi̱th ni run. Because I'm tired. 9 hours straight. Ciöŋä. It's not easy. It's not easy. Ɛ wä bi te cuŋä kɛ 9 hours ti cuŋä. Ci simple. A lar yɛ yɛn ji̱ dee la nak ba nuɔr luäk no. A la nuɔr car mi ci rɔ dee jɔ wec dee kä rol buny wec mi ɣal ɣa thot ki ɣal ɣa thot ta ki ɣa thot ŋu. A ran kɛ yi luäk. A raan kɛ ci luäk kɛn jiɛn kɛ Gambɛl ɛ wä tɛth kɛ da̱a̱p. Ɛ ɣöö dee ɛ wä tɛth ɛ da̱a̱p ca rɔk lɛ la car meth ni ma̱th kɔn ti lɔm kɛ wun bä yikɛ jiɛn ɛ wä lät ɛ wä gaat kiɛ lät kä ca män kɛ dam thar pa̱a̱m ca ti dam kä Yiteŋ. Ca ti dam kä Gambɛl. Ci män in dap kɛl in dap rɛw in dap jɔ̱ŋni ca gaat kiɛn yɔ bäny ciɛ manikiɛn ca bäny tin dee di̱t ɛmɔ. Ci rɔ lep kɔmpɛn ɛ luɔ̱m kä wec ɣä la ɣä thot ta ki ɣä la ɣä thot ŋu. Ci wä lam ni luɔ̱m ci lat ɛ pak. Ca gat dee a ba̱ny piny kɛn mänkiɛn ca dee di̱t mi ci group a puɔm group luɔ̱m kɛn ci lat wä pak lat dee la yio̱w wä no̱o̱ŋ thi̱n ca wä pak. Wä luɔm ni kɛ rɛy ka̱a̱ni. Ca kɛ lo̱k last year ca tha̱a̱ŋkiɛn deport back kɔ nɛy dee kɛ Muslim ni kɛn lat nɔ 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 nɔ. Ciɛ nɛy go̱r ba na luɔm nɔ. Luɔc jɔk ca lo̱k ɛn te mi ci kɛ kuŋ ɣɔ̱a̱ŋ kua dee thär jiɛn ɛ kä deth kɛ dɔɔr. Cuay kä muc kɛ yio̱w kɔn dee kɔn riɛk mi ɣal riɛk ja̱ŋä. Nɛy dee ti̱i̱t nakä ti̱i̱t kä nɛy dee ban luäŋ dee nakä ja̱ŋä cu nɛy dee wä li̱w kɔɔl luɔm ɛ kä li̱w. Ɛ kä pek luɔmdiɛn jek, excuse my language, but I have to say it. I have to say my mind because this is bullshit. Ɛ rɔ luɔm kɛ dɔɔr thär jiɛn. Kɔ jɛn mi ci ni wekä. Kac kɛ thul yio̱w ɛ kä wi̱i̱ ɛ. Ma yɔ wä thök lul bikɛ biɛt. Mi yakä nɛk kä wi̱i̱. Thil ram cikɛ ko̱o̱t thil ja̱ŋ mi ci juɔc Gambɛl. Thil ram cikɛ kap dɔɔr. Duŋ ɣän wä ni kɛn. Ciɛmɛ te ni na dee kɛ jiɛn a wä na lär kä kaak. Let me call them kaak kä company ni ji̱ wec. Dee rɔ wä luɔm ŋɔrɔ rɛy company kä luɔm kɛ ji̱ wec. What is that business? Kɛ wec raan mi ci wä wi̱i̱ nɛn wä kɛn bi rɔ pal piny bi rɔ kɔn guic. No, yɛn ji̱ a thot a ki a lek a thot ŋu. I'm sorry, but you disappointed. Ala kɔn we have our own problem. Te ni kɛ rikɔ, te ni kɛ bilikɔ, te ni kɛ gaatkɔ, te ni kɛ issue nikɔ. Bakɔ support ni tin kɔn nakɛ ɛ ja̱ŋ kɛ mac. Kɛ bulikɛ bi ni kɛ luäk cu ram jiɛn ni kɛ ci wä Gambɛla bi kɔn ni kɛ thor bil wee lät kä bi lat ɛ päl bɛ wä luɔm a wia luɔmɛ. Ɛ luɔmdun cu pekdɛ. Ɛ luɔmdun cu pekdɛ. Mi cia wä ni cia rɔ pal piny ci wä län i̱ yɛn. Ca yɛ dee tuk ca yɛ dee dee dɔɔr. Thil ram lo̱k kɔaŋ kɔaŋ cu mɛ kɔn diaal. Kä thil ram lo̱k luɔm bänä wei. Excuse my language. We all love it. We all need it. But you have to have some rule as a human being. Bi rɔ thiec, why do I come here? Ŋu ben wä guamɛ? Cɛ gaat kä bäny kä Gambɛla. Cɛ gaat kä bäny thar pa̱a̱m. Ŋu dhap in go̱r? Ji̱n, you have to ask yourself. You have to bi ji̱n bi rɔɔdu thiec kɛ min bi ben go̱r. Bi focus on what, why you come there. No. Ɛ kuän jiäkä, ɛ yio̱w jiäkä, ɛ luɔm jiäkä. What the hell? Kua enjoy. That's my message. Yɛn wä ri ciɛn kɛ thuɔl yio̱w ni kɛ internet, cua yɛ kɛ thuɔl yio̱w, yɛn ŋa rial jiök cua yɛ ka̱m kɛ. Cäŋ ŋa rial jiök cua yɛ ka̱m kɛ. Rial jiök cua yɛ ka̱m kɛ, rial di ka̱m jiök cua yɛ ka̱m kɛ. Luaŋ ni nɛ kɔn nak ti yɛ ja̱a̱ŋ. Luaŋ ni di cuc ti. Ti näk ja̱a̱ŋ ti. Nɛ ti näk kɛ car mi̱th. Näk deth kɛ cɔwkiɛn dɔɔr, ti kɛ cɔwkiɛn. Dɔ̱ŋ ci gat tekɛ riakiɛn. Ɛ kä jɛn kuakä lɛ dee dhɔr ɛ kä te ji̱ ruɔ̱ɔ̱p yɔ wä thuɔ̱k dee dhɔr yɔ wä ŋa̱ŋ ji̱ ruɔ̱ɔ̱p. Bikɛ rɔ nyɔk deth guic. Simple. That's my message. Bä video dä gak. I'm so sick and tired. Kɔn yɛn imɔ heart attack, yɛn imɔ high blood kɛ nyith. Biɛ dä wi̱i̱ a thuɔ̱k thɔr jiɛn kɛ video ni wi̱i̱ yɛn kɛ ŋun näk yɛn. Mi ya wä te riak kiɛ rɛy ka̱n ikun kɛ cɔwkun ɛmɛ go̱o̱ri yɛ. Ɛmɛ go̱o̱ri yɛ. Bia te mal. Excuse my language, but cä gaak. Ni ɛn ka wa̱a̱ duŋ moc ni kämɛ ni dee tɔ̱r kɛ ti ti känɛ muc kɛ cieŋdi. Dee ram rɛ ŋuɔ kiɛn ci ni ti kɛ dee jur. Dee ram rɛ puɔr kaadɛ. Kaadɛ mi dee nyin kɛ pithin. Yɛn i̱ yɛ cia rɛ cieŋ go̱r. Te yɛ rɛɛk. Cia rɛɛk ben bäl diaal ben bäl in ci rɛɛk ŋäc rɛɛk. Kua wä gua̱a̱ŋ guic yɛn. Ji̱ ram dee na dɔɔr continue dethkɛ. Lam mi ka ruɔl gua̱a̱ŋ ka̱n kɛ rɔ thi̱n juŋ ti ni kun ka bi ka dɔɔr. Lam mi ka ruɔl gua̱a̱ŋ kuani. Län ni latdu. An tiɛ likɛ ler päl kɛnɛ math kɔaŋ. Na dee kɛ wä da̱k kä na math kɛ kɔaŋ. Wec ja̱kɛ cia liŋ. Ji̱ yɛn piɛl liŋ ni kɛ wec ja̱kɛ ni kɛ kun li̱wkɛ. Ji̱ yɛn piɛl liŋ ni kɛ mi kän wec yɛn rɔ ka̱n jɛ rɛy dɔɔr. Mi ya wä lɔŋni kua yɔr.